amasele. Amasele. Uyifuye amasele, efuye wayinegadi. Andisakhumbuli kakuhle uba umakhulu uthi wayinegadi na, kodwa ke uyifuye amasele. Kwakunentaka, intaka othi ndiyayilibala igama layo. Mna ekhaya siyibiza undenzise le ntaka. It's actually called a
ixeshanyana kungalayitwa emzini wakhe. Oko egqibelwe engena ecaweni, zange wade waphuma. Emva kwentsukwana masithi ezintathu ezine wabuya kwakhe, wathatha ixesha ezivaleleyo endlini. Emva kwexesha waphinde waphuma wakulo mntu osebuyele emzimbeni wakhe. Akwaziwa uba kwenzakaleni okanye isisu sidukisa yaphi, ngoba kuthiwa mabekawunta bejonga isisu sakhe inoba uyiphaya ku-6 months or uyiphaya ku-5 months, yabona, nyanga ezintlanu okanye ezine. Ke wethu iindaba zabantu azibuzwa, bavele bazixelela uba siphumile isisu okanye seyibelekile. Into ehluphayo kukuba wavakala ekhala umama wecawe ngaphandle, ekhalela uba isele lakhe elinye alifumaneki. Kaloku ngamasele wakhe uyawakawunta, so elinye linyamalele. Okay ke so ke hayi, umyeni wabuya emva kweenyanga zakhe ezisiqhelo. Mayebuya bavakale besilwa nomyeni wakhe umfazi. Hayi ke mabesiva, oomakhelwane babeva besilwa, bava besilwa. Ndithini na nithi isiXhosa sam, anyway, bava besilwa. Ke wahamba umyeni wabuyela emsebenzini. Inyanga zadlula, umfazi ukhulelwe futhi. Makukawutwa zinyanga ezi umyeni ebeke wabuya waphinde wanyamalala ngazo. So kutsho kona uba ukhuleliswe ngumyeni wakhe. Niyabazi abantu kaloku ngona ke iindaba zabantu bakawunta. Wabuya umyeni, umfazi usakhulelwe, this time wabuya emva kweenyanga ezine, not ngokwesiqhelo. Umfazi usakhulelwe, kamnandi ke aphinde ahambe umyeni abuyele emsebenzini. Umfazi aphinde abonwe engena ecaweni, anyamalale for intsukwana, aphinde abuye seyizivalela kwakhe engaphumi. Then ke ngoku athi mayephuma abuyele phaya emaseleni akhe, heyi aviwe esitsho isikhalo sikaNandi. Wasikihla, kuthiwa asikihle isikhalo sikaNandi. Abuzwe uba kutheni, athi isele elinye lakhe linyamalela, kalazi uba liphi. Yenani isisu naso sinyamalele. Kwakhona lo sisi mayebuya ecaweni, abuye udadewabo ekhaya futhi balwe nomfazi, aphinde ahambe kule game.
asiyazi, kodwa zonke ezi zisu zakhe ziphelele ecaweni. So umakhulu akayazi uba kubani owaba amaseli wakhe, ngoba obviously bavele basixelela uba kuqhekeziwe zitsotsi wethu zibe yonke into. Usisi